Kardom non maliatum lasinon malom Pahalgam malong Jammu and Kashmir Pahalgam malong okchum prana song tum nang ke attack dut penajok penangan tum apran ke dam penajok nona bang ke dead along ke crew hak hangyang lo Pakistan pen ke la ke ani bang da crew hak lo sitame non ke dead arlo sitame crew hak hangyang lo atheli tum news lang lo bang de thek long ji vadodara long sitame haladak sitame towar along bothe sitame Pakistan aflek ke tar tum sitame do posepo alang tum ajo por si lahai poster pon po towar shooting ke pabon bosi thek ponong lo la pen investigator teng blodang te kelong pona teng blodang te lai koma tum lo ma bang te illegal immigrants atum si pabon bosi po bangladeshi kalite hin men ke pakistani tum asima lahai tum si ajo ajo lo te pabon mon po bosi po na si tang te pinier ni ko pian se si ladak bangladeshi ki ongre lo Kasi illegal immigrants yung siki ong loblo tang te internet security sitame risk do je data phana kisung sitame do non ke che theglong lo ke athego people loblo tang te lahai ke li tum khang khede report je arleng ke the tum alang le tum people si khang khede people si deport lab le de labang so pena jok sinona bang ke kisung bang ke do kok lo la da along illegal immigrants do piglo lapen ke non apor ho sitame Pakistan aphan se alang tum ke che support dun lo lapen labang su ke che support dun pena jok alang tum flag sitame along pabon pon lo tar pon lo posi long pon lo acha adap kira tu mi thek long ka mang hu prong lo pusipu lasi penan thek ser tum pulo Pahalgam along ka attack ke la khalang tum planning pu hala dak munit pathiere nang po phan lok kali setame internal disturbance mate arlo long padoso jo phan pusipu bharat det arlo padoso jo phan pusipu je hala Pahalgam long ke attack ke la ke isiam mi ke thor chot pusipu ami ke pakar chot pusipu athela bang so mi pakar lo bang te det adang ke khu hak pu athego people ma blodang tele tum lang nam lo bang te India lo ke dake Muslim la pen ke Hindu ang mong chelang selet ke lagi kai tadulu athela bang so por hud work board apu thak sitame penang an crew hak lo asela bang so crew hak along an so se me pakar dun je phan selang tum ke la ke claim lo athebi pon ma blodang tele tum lang nam lo bang te bharat arlo ma sitame je Pakistan aphan kaching hona tum do pik Pakistan abe gitu na tum do pik la seli tum news on same theglong lo ke Pakistan a flag theglong lo bang thelang tum rai le hum le me pathor long le se set pa protest long le se set jola puson se tame claim la salang tum chini pa me je India lo se tame penanga na tum ke je Pakistan a phanang ke support du na tum do Pakistan abe nang ke du na tum do pose alang tum aning che the pa me la sa dak attack lo la bang so ke attack pen ke ami kar lo la pen ke der lo puma se hang rap jolo setame nona bang ke churu rangi je security force atum ben setame alang tum control thiblo setame thek te ardu siron ka chi thur ka chi tu ka che thajian back do jola puson salang tum planning a the people no ma blotang te thorom alam ben le kapache thenga pache choklo bang te daking samun elu polang tum chini alang tum ke attack ma se jok plot po kaprek an ke la ke methang si tum si claim la po la se alang tum chini pame je alang tum yong se la puson claim lo blotang te alang tum mena ke pache thang teng ai nang ni athe people no ma blotang te alang tum claim lo blotang te kaprek asonan ke media tum si claim la po athe non se tame media tum si claim la lo athe lang tum ke pulo hala da pinso tuman ke abobob lo la pena piso tuman ne pulo nang tum ke modi phan che thana mon pose pu dhorom lam nar ju pame sinang ke apura po labang solam che than lo media long le lo media tum ke ansu se ekdom pakru hack lo keng ke asi penang ana sai ke media tum si claim jap khangyang lo social media user la pen ke news channel kaduk kawe la tum si claim jap khangyang lo terrorist asayan ke penang an ke la tum si papling pidet lo athela bang so pache thang lo pang dak lo la pen ke pir the dang bharat dang kang long an ke penang an tum ke kachelang selet pang cheng lo thorom alam pen la pen ke kache thenga se chogyang ring an sitame dolo asi hala tum ke mang ke la hen lo je de da long pakru hak je phan thorom alam men pache chok pache theng do je phan sitame ko pu ko pani no na mat king samri lo la pen mesen khayang lo det mesen lo jong si hala bang so ala along ludun det poson te piniar ni ke crew hak pola pen ke det si hiruk bok po non sitame penang an ke hiruk bok lo la hen lo do na tum na si nili hala ke dam tanga video long seminar to man than lo kopia posi Kashmir chithi ret la pen kopia posi Kashmir long le terrorist ong ret la ke Pakistan na tuma bidi athe pipon ma te Kashmir ke lang tum na ka che ponde ji si alang dum ke kabor i la hen lo alam mang ke se la tum ke Kashmir long le tik ke na pakru hak po nang pakru hak bom po ase pot ke Kashmir long ke security force atum se tame alert ping nei la pen strict ping nei pu ke la hen lo non opposition na tum ben question ke rise don reta la hen lo la se pinine li chek pen la se than pon chop po kardong